Elbette, devamı bar, sayğılı dostlar, yarın aynı vaqıtta saba programması devamında multfilmni seyir etmege fırsat olacaq. Bundan da ğayrı, kün devamında Millet telekanalı sizge meraqlı multfilmlerni ve şu cümlede qırımtatar tilinde yañğırağan multfilmlerni taqdim etecek. Tamam öyle, şimdi ise endi biz böyle yan-yana oturğanımızğa köre añlağandırsız, studiyamızda musafir bar ve bugün musafirimiznen biz bizim kitaphanemiz İsmail Gasprinskiy adına kitaphanesi aqqında laf etecemiz. Anda bu sene aslında İsmail Gasprinskiy adına sene olaraq ilân etildi ve bu aqta musafirimiz taqdim etecek, aytacaq. Studiyamızda İsmail Gasprinskiy adına Qırımtatar kitaphanesiniñ baş kitaphanecisi Zarema İslâmova. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Hoş keldiñiz yayınımızğa. Nasılsıñız? Şükür, çoq sağ ol. Keyfleriñiz yahşı? Bir parça ile başqaca başlandı kün, amma er alda şükür, sağ ol. Pek güzel. Sağ oluñız bizge kelgeniñiz içün. Bilemiz, bizim kitaphanemiz ulu insanımız İsmail Gasprinskiy adını taşıy ve bugün İsmail Gasprinskiyge bağışlanğan tedbirler olıp keçecek Bugün degil, aslında, onuncı fevral künü ele ilân etildi İsmail Gasprinskiyniñ bir sene degen bir sıra tedbirleriniñ açılışı. Oña köre, böyle tantanalı açılış merasimi olacaq. Nu, añlaysız da, şimdiki zamanda öyle onlayn şekilinde esas qısımı olacaq. Ve yıl devamında bir sıra tedbirler qararlaştırıldı. Eñ esas künler mına martnıñ, martta başlanacaq, İsmail Gasprinskiyniñ doğğan kününe bağışlanıp, 170 yıllığı arfesinde mına böyle tedbirler keçirilmege istedik, niyetlendik. Qısmet etse, yıl devamında qoşula bileler insanlar ve bir sıra kitaplarnen tanış olıp, bir sıra tedbirlernen onlayn şekilinde öyle qoşula bileler. Aslında, kerçekten de bu yahşı bir niyet. Bütün yıl devamında biz İsmail Gasprinskiy adına, İsmail Gasprinskiyge bağışlanğan tedbirlerni körecemiz. Bilemiz, keçken yıl kitaphanemizde Amet-Han Sultanğa bağışlanğan tedbirler çoq oldı. Ve men bilesem, bizler içün, bundan da ğayrı, yaşlar içün bu pek güzel oldı, çünki olar şu insan aqqında da yañı-yañı malümat ögrendiler, onıñ ayatı aqqında, yaşayışı aqqında çoq şeyni ögrendiler. Bu sene de, qısmet olsa, biz endi İsmail Gasprinskiy aqqında yaşlarğa ve tek yaşlarğa degil, er kesge böyle añlatacamız, öylemi? Qısmet etse, qısqadan eger de mümkün olsa, tedbirler aqqında aytmaq ister edim. Mart ayından Başlanacaq tedbirler esas qısmı, elbette, 21 marttan başlanacaq. Bu umumiy İsmail Gasprinskiyniñ alemi degen bir forum kibi keçirilecek. Mında bir qaç tedbirler qararlaştırıldı. Birincisi, 21 mart künü İsmail Gasprinskiy eykeli yanında İsmail Gasprinskiyniñ adına bağça degen, edebiy bağça degen tedbir. Bu eykel yanında gülçemberler qoyulacaq ve edebiy eserler oqulacaq, Gasprinskiyge bağışlanğan şiirler. Ve şunı da aytmaq kerek ki, kitaphanemiz yanında İlham edebiy klubı çalışa, olarnıñ azaları da bu tedbirge qoşulacaq, olarnıñ nevbetteki toplaşuvı olacaq bu çerçivede. Ondan da ğayrı, bir qaç kün devamında İsmail Gasprinskiyniñ alemi degen edebiy oquvlar olacaq, forum ile Dünyaca fikir birligi, söz birligi degen, söz küçü degen forum. Bu forumğa çeşit memleketlerden ve Qırımdan alimler, kitaphaneciler, müzey hadimleri qoşulacaq degen ümüttemiz. Er alda ele işler alıp barala, olarnen bağ tutamız. Ve Belli olğanı kibi, İsmail Gasprinskiy özüniñ neşriyatında bir sıra mecmualarnı çıqara edi ve Eski toplamlarnı saifelep degen bir rubrikada 1906 senesi bir qaç mecmua neşir etildi ve bular, bularnıñ sırasında Alem-i nisvan mecmuası, Ha-ha-ha mecmuası ve Millet gazetası ve olarğa bağışlanğan bir tedbir olacaq, qısmet etse. Bundan da ğayrı, yıl devamında bir tsikl kibi keçirilecek edebiy kezintiler, demek, Gasprinskiyniñ yerleri ile bağlı edebiy meraqlı kitaplarnen, edebiyatnen, İsmail Gasprinskiy ne yerde oldı, nasıl milletlernen qonuştı, belkim, bir de bir, atta Aqmescitte bile bir vaqıtları Terciman gazetası, biz bilemiz, Bağçasarayda neşir etile edi, amma. Bir yanğın olğan soñ bir qaç vaqıt gazeta Aqmescitte bile çıqa edi. O vaqıtları neşriyatı Politseyskaya soqağında yerleşe edi. Bu, şimdiki Karla Marksa soqağı. Mına böyle meraqlı malümatlarnen oquyıcılarnı tanış etermiz. Elbette de, bu kitaplarnen, kitaplardan alınğan malümatlarnen bağlı olacaq. Onıñ içün oquyıcılarımıznı böyle davet etemiz kitap oqumağa ve tanış olmağa kitaplarnen. Ondan da ğayrı, siz ayttıñız, çeşit yaşlar içün, oquyıcılarımız içün tedbirler keçirilecek. Olarnıñ arasında em kiçkene balalarımız içün bizim kitaphanemiz yanında balalar içün edebiy oquv merkezi çalışa Çoqraçıq ve belli olğanı kibi, Seyyarede bir küçük seyyareni açtı, kökte bir seyyareni açtılar ve onıñ adını Gasprinskiy qoydılar ve mına böyle balalarğa, balalarnıñ aqılında qalsın dep, böyle balalar içün bir tedbir keçirilecek. Keçken yıl Amethannen bağlı tedbirde bala bağçasından balalar kelgen ediler, olar böyle Uçaq yapqan ediler. Men bellesem, olar bir vaqıt öyle şeylerni unutmazlar, qısmet etse, İsmail Gasprinskiyni de adını kiçkenelikten tanıp, bilip ögrenerler. Ebet, bala öz emegini qoşsa, demek, bu, bu şeyni Mutlaqa aqlında qaldıracaq. Ondan da ğayrı, İsmail Gasprinskiyniñ qorantası er kesge belli, böyle bir körümli insanlar ediler, öz issesini qaldırdılar em medeniyetimizde, em içtimaiy siyasiy ayatımızda. Onıñ içün mayıs aylarında bir qoranta kününe bağışlanğan tedbir olacaq ve İsmail Gasprinskiyniñ qorantasınen tanış etecemiz oquyıcılarımıznı, olarnıñ issesini ve Bilmeyim, daa bir qaç tedbirler olacaq. 14 oktâbr künü, misal içün, Şefiqa Gasprinskayanıñ doğğan künü olacaq, 135 yıllığı, oña bağışlanğan, onıñ faaliyetine bağışlanğan tedbirler. Ve Tarihiy, ülkeşınaslıq oquvlar olacaq. Em, elbette de, sentâbr ayında, 24 sentâbr künü biz bilgenimiz kibi, İsmail Gasprinskiyniñ vefat etken künü, bu, elbette de, bir o devirinde insanlar içün bir facialı bir kün edi. Ve buña bağışlap bir bir kün ayırdıq, çünki çoqusı kitaplarda o zamandaşları ve Terciman gazetasınıñ abunecileri öz taziyelerini bildire ediler ve bu taziyeler böyle pek Gasprinskiyniñ dünya boyunca ürmetini köstere ediler. Ve bu taziyelernen ve hatırlavlarınen tanış etmege ister edik. Daa bir kitap aqqında ister edim aytmağa. Bu, 1915 senesi, İsmail Gasprinskiy vefat etken soñ, Asan Sabri Ayvazov, onıñ zamandaşı, onıñ meslekdeşi ve Terciman gazetasında bir qaç vaqıt çalışqan insan, İsmail Gasprinskiyniñ albomı degen kitapnı çıqarğan edi ve bu ilk olaraq Gasprinskiy aqqında hatırlavlar, onıñ ayatınen bağlı fotolar ve böyle bir malümatlar ketirile. Men bellesem, bu kitap da meraqlı olur oquyıcılar içün, çünki bu kitap içinde Gasprinskiy ilk olaraq canlı bir şahs kibi, nu, oquyıcılar ögünde peyda ola ve atta Asan Sabri Ayvazov Gasprinskiyniñ begengen muzıkasını, nasıl marşlarını begene edi ve atta Gasprinskiy qırımtatarlar arasından muzıkaşınas böyle insan çıqqanını, muzıkanı talil etip ögrengen insan olğanını istegenini köstere. Demek ki, İsmail Gasprinskiy adiy ayatta nasıl bir insan edi, bunı kitapta ögrenmege mümkün. Ebet. Em daa bir kitap aqqında aytmaq kerek, çünki kitaphaneci olaraq ele kitap aqqında aytacağım. Evet, evet. Bu, bu sene İsmail Gasprinskiyniñ programma eseri. Rusiye musulmanları degen kitabı öz 140 yıllığını böyle tolduracaq ve bu kitapnı da bir ayrı künge çıqardıq, çünki bu kitap, men bellesem, İsmail Gasprinskiyniñ ayatiy yolunı, onıñ ğayelerini, onıñ maqsatlarını, onı bu ilim yoluna, tasil yoluna, neşriyat yoluna çıqqan ğayelerini köstere ve men bellesem, bu eserni Er, er sene oquysıñ ve yañıdan özüñe yañı bir şeyler açasıñ, yañı bu eserniñ yañı taraflarını özüñ içün seçesiñ. Böyle meraqlı eser, men teklif etem oquyıcılarına. İnternet vastasınen olsun ya da kitaphane vastasınen oqusalar, men bellesem, Gasprinskiyniñ şahsiyetini daa ziyade ögrenerler. Demek, İsmail Gasprinskiyniñ böyle kişiligini, onıñ ayatını talil etmege istegen insan içün kitaplar yeterli. Ebet. Tek istek olsun. İstek olsun, çünki er yıl ilmiy işler qorçalana, bir qaç tane ilmiy işler endi monografiya şekilinde, kitap şekilinde kitaphane fondumızğa tüşti ve Siz bilesiz, Dankeviç degen bir alim bar edi, Yuriy Viktoroviç. O, özüniñ şahsiy kitaphanesiniñ bir qısımını onıñ qorantası bizim kitaphanemizge ediye etti. Onunla da tanış olmağa mümkün. Demek ki, añlağanımız kibi, yıl devamında çoq tedbirler planlaştırıla. Asılında, ne içün tamam 2021 senesi İsmail Gasprinskiyniñ senesi olaraq seçip alındı? Bu yubileynen bağlı, men bilesem. Çünki İsmail Gasprinskiyniñ doğğanına 170 yıl tola, onıñ içün böyle er yıl aslında bir de bir belli insan ya da bir tedbirge bağışlaymız yılnı. Amma bu sene İsmail Gasprinskiyniñ yılı olıp, men bilesem bu. Ve siz aytqanıñız kibi, Şefika Gasprinskayanıñ da 130 yıllığı qayd etilecek, a, 135 yıllığı. Demek, yubiley üstünde yubiley. Bunıñ içün, men bilsem, tamam kelişken sene bu, 2021. Asıl da bu insanlar aqqında çoq aytmağa mülkün, çünki olar öz issesini qoştılar bizim medeniyetimizge, tasilimizge. İsmail Gasprinskiy eger de yañı usul mekteplerini açqan olsa, yañı Derslikler çıqarğan olsa, Hocay Subyan, hususan, dersligi, bu derslik aqqında mülkün belkim saatlernen aytmağan, çünki eger de atta arap urufatını oqup olamağan insanlar bu kitapnı açıp baqsalar, olar körerler, birinci saifelerde eger de böyle iri ariflernen tek arifler ögrenilse, soñ kitap devamında eki ecanı bağlap talebelerge ögrete edi oqumağa ve bu kitap bir qaç neşiri oldı. Ve tek Qırımda degil, bütün türk dünyasında, atta Yaponiya, Kitaylarğa barıp çıqtı bu kitaplar. Ve soñğı neşirlerde talebeler içün İsmail Gasprinskiy atta çeşit türlü aletler, pek meraqlı yerler aqqında mına böyle küçük ikâyeler kibi kirsetti. Men bellesem, bu kitap pek meraqlı ve pek faydalı edi o devirniñ balaları içün. Şefiqa Gasprinskaya aqqında aytacaq olsaq, o, on yedinci seneden soñ, Qurultaydan soñ açqan ediler Aqmescitte qızlar içün Darülmuallimat degen oquv mektebini ve bu mektepte Şefiqa Gasprinskaya oca, müdir olıp çalıştı, ocalıq etti. Men bellesem, bu insanlar tasil saasında, tek, tek tasil saasında aytacaq olsaq, saatlernen mülkün aytmaq Ebet. Bundan da ğayrı, bilemiz ki, 2021 senesi ilim senesi kibi ilân etildi ve, men bilesem, bu tedbirler de bağlı olacaq. Yani bilemiz ki, İsmail Gasprinskiy tamam qırımtatarlar da oqumışlı olsun olğanları içün pek çoq iş yaptı, pek çoq işte, nemeler yazdı, maqaleler tamam gazetalarda. Onıñ içün em de yubiley bir taraftan, bir taraftan ise tamam şu sene ilim senesi olaraq sayılğanı içün. Aslında İsmail Gasprinskiyniñ Terciman gazetasını populârlaştıruv ile tedbirleri yıllar boyunca devam ete. Bir qaç yıl evelsi biz Terciman gazetasını, misal içün, bugün on yedinci aprel künü, on yedinci aprel künü, bilmeyim, nasıldır senede, nasıl meraqlı maqaleler basıla edi Terciman gazetasında, mına böyle bir rubrika alıp bara edik Terciman gazetiniñ saifesinde degen. Bir-eki yıl evelsi Terciman saifesinde ekologiya meseleleri, em bu sene İsmail Gasprinskiy ve bilgi degen rubrika açılacaq qısmet etse ve bilginen bağlı Terciman gazetasında bastırılğan, bilmeyim, dörtlikler, belkim bir-eki satır bir maqaleden, böyle meraqlı malümatlar yerleştirecek saytımızda. Men bellesem, saytımız vastasınen oquyıcılar Terciman gazetasınen tanış ola bilir. Bu aslında pek meraqlı. O devirniñ insanları içün nasıl malümat berile edi, nasıl tevsiyeler şu gazetadan ketirile edi, bunı ögrenmek, men bilesem, aslında pek meraqlı Bilesiz, olur. Terciman gazetasını şimdi bile saifelep baqsañız, o, 1906 senesine qadar o, eki tilde çıqa edi, em qırımtatar, em rus tilinde ve tek musulman dünyasınen bağlı demege mülkün degil, bu, Gasprinskiy öz gazetasında em umumiy cian boyunca siyasiy nasıldır deñişmelerni kirsete edi, atta misal içün, reklama, o vaqıt reklama degen şey de o pek populâr edi, atta Nestle kompaniyasını. İlânlarını mülkün Terciman gazetasında tapmağa, çeşit türlü tibbiyet, Qırımda olıp keçken nasıldır tükânlar açıla, ilân etile edi. Nu, men bellesem, bu kitap oqusañ, bu gazeta pek meraqlı olur oquyıcılar içün. Kerçekten de, bu insan er taraflama inkişaf etken insandır ve men bilesem, anda tek siyaset degil de, insannıñ, insan ayatınıñ er saasında bilgiler almaq mümkün edi. Bugün Terciman gazetasınıñ nüshaları bar kitaphanede. Men böyle sıq-sıq kitaphaneni ziyaret etmege tırışam ve çoqusı vaqıt böyle Lenin bayrağı, bundan da ğayrı Qırım kibi gazetalarnıñ eski nüshalarından faydalanam. Terciman gazetasınen faydalana bilelermi oquyıcılar kelip? Elbette. Bizim kitaphanemizde Terciman gazetasınıñ tolu kollektsiyası bar. Bir qısmı endi kitap şekilinde bastırıldı, gazeta şekilinde, bir qısmı da elektron şekilinde bar, amma oquyıcılar içün o mülkün ondan faydalanmağa. Ve bunı kerek aytmağa, tek Terciman degil, Alem-i Nisvan mecmuası aqqında ayttım. O bar, bir-eki sanları episi tolu olmasa da, Ha-ha-ha mecmuasını bu Terciman gazetasına ilâve olaraq bastırıla edi. Ve Mekteb-i Sübyan degen gazetanıñ bir sanı bar bizde. Nu, bazı şeylerni mülkün tapmağa, em meraqlanğan insanlar içün mülkün faydalanmağan. Amma Terciman gazetasını bayağı nushaları endi bastırıldı, öyle oñaytlı olsun dep oquyıcılar içün, ondan oquv zalında faydalanmağa mülkün. Ya bu nushalar, olar pek qıymetli, olar, elbette, bir müzey eksponatı desek, desem de yañlışmaycam. Böyle saqınmaysıñızmı insanlarğa onı bermege? Yoq, kitaphane aslında insanlar içün çalışa, onıñ içün men bellesem, eger de oquyıcılar kelip gazetalarnen tanış olsalar, pek güzel olur. Ebet, maşallah. Aslında 100 yıldan ziyade vaqıt keçse de, şu gazetalar, şu nüshalar insan, insanlarğa böyle fayda ketire, insanlar onen, olarnen yararlanmağa devam eteler, bu men bilsem pek yahşı. Elbette, bu gazeta faydalı, çünki şimdiki zamanda ele Daa bir qaç yıl evelsi belkim ondan faydalanmağa imkân ele tolusınen yoq edi desem yalan tügül, çünki gazeta tek fotokopiya, foto plönkalar şekilinde bar edi, asıl bir apparat bar edi. Ondan, nu, qıyın edi qullanmağa, amma er alda alimler, studentler kelip andan malümatlarını ala ediler. Amma şimdiki zamanda gazetanı oqumağa, faydalanmağa, ilmiy işler yazmağa, belkim de studentler içün bir de bir maqale yazmağa ya da kurs işi yazmağa qolay. Çünki ögrenmege mülkün em tilini, em edebiy eserlerini. Gasprinskiy, elbette, öz eserlerini başta bir Terciman gazetasında bastıra edi ve soñundan daa bir şeyni isteyim aytmağa, qoşma olaraq, Terciman gazetasından ğayrı İsmail Gasprinskiy öz neşriyatından Abunecileri içün bir sıra kitaplarını neşir ete edi. Kimer yılları bu küçük olsa da, er alda bu kitaplar, qırqqa yaqın kitap çıqara edi İsmail Gasprinskiy ve olarnı gazeta abunecilerine yollay edi gazetanan beraber. Men bellesem, o vaqıtqa köre 40 kitap çıqarmağa yılda bayağı bir iş etile edi. Çoq sağ oluñız bizge kelgeniñiz içün. Bütün işleriñizde muvafaqiyetler tilemege isteymiz ve eñ birinciden yapqan işleriñiz içün çoqtan-çoq teşekkürler. Çünki kerçekten de siz ve siziñ işiñiz bizim halqımız ve halqımıznıñ inkişafı içün pek müimdir. Siziñ halqımızğa nasıl tilekleriñiz olacaq? Er kesge sağlıq şimdiki zamanda, yaqınları yanında olsun ve küç-quvet. Em tedbirlerge qoşulmağa davet etem. Ebet, mutlaq qoşulacamız. Çoq sağ oluñız. Alla qulay ketirsin yapqan işleriñizden ve tekrar kelgeniñiz içün teşekkürler bildiremiz. Siz de çoq sağ oluñ. Bizim yayınımız ise devam ete, sayğılı dostlar. Şimdi siziñ diqqatıñızğa nevbetteki qısımımıznı taqdim etemiz, soñra ise kene de bu studiyada sizlernen körüşecemiz. Bizden ayırılmañız.